noh, naudid või? Mitmes kord juba? Ma istun. Teeme. Vaata, et üle pinguta kirve nagu. Teeme nii. Kas sa hakkad siin edasi ülbitsama ja tuleb samamoodi nagu alati? Okei. Kus mu raha on? See ei ole sinu raha. Sa arvad, et sa võid kõik endale võtta või? Sa arvad, et sa oled mingi tegija või? Millest ma siis elama peaks, ha? Kuidas ma oma last toitma peaks? Last toitma? Ütle Marisele näkku, kuidas tema last toidab. Okei. Tead mis? Hästi. Tead, ma teenin oma kätega leiba. Pigem töötaks pea. Sina armastad külmad pead anda. Vaata, siin ei peaks isegi mingi küsimust olema. Meil on sama veri. Pool, ainult pool. Mina teda oma emaks ei pea. Raha on ikka inimesed raisku ajanud. Raisku? Tead mis? Meie lugupeetud isa ütles mulle. Siis ainult joob ja hulgub ringi. Temast küll inimest ei saa. Joob ja hulgub ringi. Temast küll inimest ei saa. Kasvuima jookse ringi. Helitamise sai meie raha eest oma papide juurde. Venn on raisku näinud laps, joob ja hulgub ringi. Temast küll inimest ei saa. Ja mina töötan nüüd ööd ja päevad läbi, et minu ja isa pereäri elus hoida. Ja sinu osa rahast, mis on ka meie raha eest oma papide juurde. Isa jagasin ma laiali. See tuleb tagasi sulle. See tuleb sulle tagasi. Sa oled rätikut vend, räti vend. Ma ei tea. Tervist, sooviksin kiirabi.